Oya, madame bisanzwe ni nk'umuzezwanzu. Sinshobora gutembera ngo ndamushyire inyuma yanje. Aho ushitse uhasanga kandi kana. Turetse imanzi canke inkumi canke abigeme bagukunda kubwo uri umustar, akandi karusho kumbure ufise kuba warandikishije izina ni nk'akahe? Indirimbo y'iwanje, hari indirimbo yitwa Nokiba. Uwo? Nokiba. Igiki? Ni titre y'indirimbo. Oh, waririmbye indirimbo yitwa Nokiba? Nokiba. Nokiba. Ni ukuvuga nta ba ex, ahubwo je nigeze. Ntiwigeze ukunda mu bisanzwe? Sinigeze nkunda jewe, kandi urukundo rw'iwanje ruri kure kubera Kumbure nka Musebo Oleg turamuzi, no muririmbyi kumbure afise ama hit menshi agiye atandukanye. Noneho tuvuze liste y'abastar bari mu gihugu cyacu cy'u Burundi, OLG Oleg kumbure ashobora kuzamwa. Muri uno mwanya tuko turavugana ari mu ibohero rikuru rya Mpimba, ryo ku Musaga. Wowe nk'umuririmbyi mugenzawe wo bivuga kwigi? Jewe musanzwe icyo nobivuga ko ni ukuvuga Wowe uri umuririmbyi kumbure wagiye uragaragara mu magazeti yagiye arazunguruka mu gihugu cyacu cy'u Burundi uri kumwe n'ibihangange, ndavuga hariya ba Diamond Platnumz, ba Sadbi, ba Big Fizzo, kumbure n'abandi ba star bagiye batandukanye. Amajambo yaravuzwe hirya no hino, titwarabonyemo umustar, umuririmbyi yitwa Musebo, kumbure tutari bwumve. Baca banavuga ko kumbure wowe uba warashizemo akanoti kugira ngo ugaragare mu ba star nka barya. Mbajye ajye amajambo kumbure yoba yariyo canke ni base kumbure? Musanzwe iyo umuntu ariko aratera imbere canke iyo umuntu ariko aramenyekana havugwa menshi. Nta kanoti nayo gushobora kuronka kugira nje muri rya hit y'abarya baririmbyi bene wacu, ahubwo habaye Wonkundira tukajana, icyo woba nanjye ntokiba. Yes, reka mwenda baramutse. Turazi ko mudukurikirana muri mu mpande zose z'isi, abadukurikirana bari mu mugabane wa Amerika, kumbure abadukurikirana bari mu mugabane wa Oceania, abadukurikirana bari muri Tanzania, Uganda, Kenya n'ahandi henshi hagiye hatandukanye. Nta kindi twababwira atari uko twababwira ko tubakunda cyane. Noneho no kuri bamwe bamwe mugenda mutwandikira amacommentaires agiye atandukanye, murazi ko twama turabikorera, ko tukabakorera kimwe kumbure muba mushaka canke muba mwifuza ko cyo banezera. Kumbure commentaires zanyu kumbure ziba zifise akarusho ntangire, kuko murazi ko nimwe babosi bacu, nimwe mutuma tugera aha canke hariya. Kuri screen za Eagles TV turi kumwe n'umutumire, umuririmbyi, umustar, umusani kumbure afise amahit agiye atandukanye, yakoze indirimbo zitari zike, ndavuga Intozo hariya, ndavuga Ibijumbu hariya n'izindi zinshi zigiye zitandukanye. Bamutazira Msebo, ariko kumbure ashobora kuba afise ayandi ama aka noba ntazi. Kumbure reka nawe atubwire ayandi mazina, kumbure nyimba hari mashasha yoba yarazanye canke ayandi kumbure tutaba tuzi muri Eagles and TV. Yes, je banyita Musebo Tena aka Koruruhiguhe. Aka nde? Koruruhiguhe. Ico ni Kirundi canke? Ico ni Kirundi, no kuvuga turera amaboko tuyakoreshe hama tubone icyo dushyira mu mufuko nicyo twimarira. Umusebo naryo coba ari Kirundi? Mbega iryo jambo risigura iki? Musebo ni nakajambo kavuye mu rurimi rw'Ikiganda, sebo. Ni ukuvuga papa niyo yakunda gutemberera, kumva abantu bamamagara ati "Sebo, sebo". Bica bituma amaze kuza muhira hama acanyita gutyo kubera yakumvise mu Buganda. Ni ukuvuga rero nakajambo yaratohoje asanga nakajambo sebo mugabo, kuvuga rero acashika anyita ati Musebo. Akajambo na Ako tena nako wagashize ko kubera? Naka aka nishiriye ko jewe bivanye n'ukuntu nanjye nisanze canke nibona. Ni ukuvuga tena ni Giswahili, mu Kirundi ni kandi. Turetse imanzi canke inkumi canke abigeme bagukunda kubwo uri umustar, akandi karusho kumbure ufise kuba warandikishije izina ni nk'akahe? Ni ukuvuga mu mwuga wanje wo kuririmba, ikintu cya mbere nakuyeyo, ubu mfise abafana benshi gusumba abo nari mfise ntaratangura. Hama nkaba ndonka n'amahirwe yo kumenyekana vyoroshe, bitarinze guca kure. Musebo, je nshaka kumenya umunsi wa mbere winjira muri studio vyakugendeye gute? Jewe muri studio kabisa, kwa nari nsanzwe ndepetera muhira, tukabona ko ibintu vyo kwinjira muri studio ari ibintu bisanzwe, ntabwo banagize, usivye ko wasanga ntariko ndamarira n'umwanya aba producteur. Kumburi abaririmbyi n'abantu mugenda murakundwa n'abigeme batandukanye, ndetse mu ntara zigiye zitandukanye, vyo bishika ukibuka aba ex canke abakobwa mwigeze kuba mu rukundo hamwe? Jewe noba ndiko ndabesha. Ntabo wibuka? Nta ba ex, ahubwo jewe nigeze. Ntiwigeze ukunda mu bisanzwe? Sinigeze nkunda jewe, kandi urukundo rw'iwanje ruri kure kubera ndabona abagenzi bahemukira abakunzi babo, nkabona n'abandi babigeme bahemukirwa, bikaca bituma umenga je ndavyitayemwo vyo ntwara agatwe. Wowe ugize ati: "Jewe nirira umwana nkahita nigira, kumbura ibintu by'urukundo sivyo ndi." Ah, oya nawe. Mu bisanzwe jewe nta bana njya. Nta bana ujya, bro? Kuko utanguye kurya abana, mu bisanzwe uba uriko urakora ikosa. Sinzi, hari mpora numva ngo barabarya, muga je ntabo njya. Urya iki? Je ndakunda mu kabare nkafata akantu gashobora kunyubaka umubiri. Mu bisanzwe abantu bafise akanoti canke abantu bafise izina, turetse ibinyobwa byo kwinezerezamwo, n'ico abigeme kumbure kiba kirimwo. We nawe ikintu kumbure winezerezamwo, iyo uvuze ati weekend kumbure nzosohokana n'abandi, nicahe ikintu kumbure ushobora kwinezerezamwo nka Musebo? Je mu bisanzwe, ntariko ndabesha, ndakunda kunezerwa, mugabo sinkunda kunezerererwa. Nk'ikino c'abakobwa kabisa sigu yanje, n'uwo noba niyumvisemo ko ariwe twonezerwana, ncasanga nawe atanyumvisemo, nkaca mpita ndabiheba. Dufite abaririmbyi benshi bagiye batandukanye mu gihugu cyacu cy'u Burundi, harimo nka Fizo, Big Fizo, Sadbi n'abandi benshi bagiye batandukanye ba Lolilo. Kuki indirimbo Ibijumbo waririmbanye na Baxi? Indirimbo Ibijumbu nayirimbanye na Barsi kuko niwe muntu yandespira mu mutwe, kandi niwe muntu twakunda kuba turi hafi mu ma répétition, tugahurira ahantu henshi, nicyo cyatumye ndamuhitamo. Kumburi tukivuga mu ndirimbo kumburi agiye urakora, nihe indirimbo yatumye izina ryawe rya Musebo kumburi riduga? Indirimbo y'iwanje, hari indirimbo yitwa Nokiba. Uwo? Nokiba. Igiki? Ni titre y'indirimbo. Oh, waririmbye indirimbo yitwa Nokiba? Nokiba. Ni ukuvuga ni titre. Yego, ndavyumva. Rero ikisigura ni ukuvuga yuko aho ni mu mfunyafunyo nagombye kuvuga ati icyo woba nanje. Okay, naje Nokiba. Gato uducishirizemwo iyo ndirimbo kugira ngo twumve uburyohe bwayo. Wo nkundira tukajana, icyo woba nanje nokiba, twogumana tutavana, amagogwa je twoyarinda, sindishari ntunga imihari, ntacyo uzoba jewe nkihari, sinzemera wicwe n'isari, nkunda umutima, urukundo rurahari, mu bibazo nzo kuba hafi, inzara iteye nkurobera agafi, imbere yawe nicishe bugufi, ndazi urugendo ruzoba rugufi, mami unyemereye, unyemereye no gukunda nk'akaja mu nda, ibigukanga nkabikurinda, ibisimba tukabisimba. Yes, ati Nokiba ni indirimbo kumbure iri available kuri channel ya YouTube ya Msebo Tina, ariko kandi kumbure ni indirimbo kandi ifise amasanamu. Msebo, indirimbo zawe zose hamwe kumbure ubu duharuye ama video canke ama audio zoba zishika zingahe? Indirimbo duharuye video, reka duhere kuri audio. Kuri audio ndafise audio zishika ku 18. Hama video, ndafise video ndwi. Video zabaye ndwi kubera urabona amasanamu y'indirimbo bisaba uburyo bwinshi. Umuntu agenda arondera buke buke, hama agakora buke buke. Yego. Yes, kumbure kuri wewe n'uwahe muririmbyi yoba avumishijwe n'amafaranga ariko ata mpano afise nga mu gihugu cyacu cy'u Burundi? Jewe mu bisanzwe sinovuga ngo ni naka canke ngo ni naka, kubera hajya gukora mu gahanga uwundi muntu nkawe namakosa. Ariko urashobora kuraba ati jewe kabisa, ndabona ko kumbure naka aramvya hit nivyo, ariko côté y'ukuririmba je ndabona ko twokwirukanga nako. Ninde ubona ko eh? Bisanzwe nibo benshi, ariko kubavugira kuri TV online nibaza yuko ari bizobonwa na bose. Rero hariho usanga haca hava n'amabifu, nico gituma. Ariko nta muririmbyi atinya beef, bro. Nta muririmbyi atinya beef, ariko beef mu muziki ntizari zikenewe. Hari hakenewe yuko umwe wese akora ibikorwa bigashimwa n'abafana biwe. Yes, kumbure umusitari nawe wemera aha mu gihugu cyacu cy'u Burundi ni wa? Umusitari wa mbere nemera ni jewe. Je ndiyemera cyane kubera ibikorwa by'iwanje ndavyemera gose gusumba ivy'abandi. Hama abandi barashoboye kandi barashoboye cyane, mugabo je numva jewe nyene ko ari je umenga nije nshoboye, kubera nkora ivy'iwanje nyene nkavuga ati bimeze neza. Ikintu kimwe cyangwa bibiri ubona bibuze mu muziki w'u Burundi kugira ngo natwe tubone umuririmbyi nka Musebo ariko atembera mu modoka ari 100 000 000 canke 200 ni nk'icyaha? Ico kibazo novuga ko kindengeye, kubera urabona igihugu cacu kiracari inyuma mu bintu vy'imico. Benshi baragira uko bashoboye kugira biteze imbere nyene canke bigende nk'uko baba babishaka, bagasanga bakubise swata. Arico gituma rero twebwe tubona kumenga kugira bizoze ni mpwemu yera gusa zobikora kabisa. Yes, kumbure nka Musebo, Oleg turamuzi n'umuririmbyi kumbure afise ma hit menshi agiye atandukanye. Noneho tuvuze liste y'abasitari bari mu gihugu cyacu cy'u Burundi, OLG Oleg kumbure ashobora kuzamwo. Muri uno mwanya tuko turavugana ari mu ibohero rikuru rya Mpimba, ryo ku Musaga. Wowe nk'umuririmbyi mugenzawe uwo bivuga kwiki? Jewe musanzwe ico nobivuga ko ni ukuvuga leta y'u Burundi nirabe ikibereye, kubera ni umwana w'igihugu kandi leta nayo n'umuvyeyi wacu. Kuba ari umwana w'igihugu rero yarakosheje, yarasavye imbabazi, bamubabarire. Yes, Msebo, mbe wazananye madame ini Gitega, bro? Ah, oya, madame bisanzwe ni nk'umuzezwa nzu. Sinshobora gutembera ngo ndamushyire inyuma yanje. Aho ushitse uhasanga kandi kana kumbura. Oya, iryo kosa ntaryo nkora. Ikintu kimwe cigeze kukubabaza mu buzima utazigira wibagira nica? Ikintu cya mbere cyambabaje mu buzima ni ukubura abavyeyi. Ikigira kabiri? Ikigira kabiri cyambabaje mu buzima ni uko nifuza gushika henshi bikanka ko ndahashika. Ibintu bibiri vyakunezereye navyo mu buzima ni nk'ivyo? Ibintu byanezereye mu buzima ni uko navutse, nkakura, hama nkisanga ndi muririmbyi. Nuwuhe mukwini video urakoresha muri video yawe kumbure, turetse after ya video yawe, kumbure ukabona ko ushobora kumwiyumvira ko na gato? Mu bisanzwe mu gikorwa ca video ivyo kwiyumvira bija ku ruhande, kuko imigeri ibiri ntitereka. Utegerezwa kumenya yuko icyo uriko urakora ugicanze n'ikindi kica kigenda nabi. Turagerageza tugakora ibishoboka bijanye n'igikorwa tuba turimwo ca video. Ibindi navyo tukavyirinda. Intararangiza, wowe uri umuririmbyi kumbura yagiye uragaragara mu magazeti yagiye arazunguruka mu gihugu cyacu cy'u Burundi, uri kumwe n'ibihangange, ndavuga hariya ba Diamond Platnumz, ba Sat-B, ba Big Fizzo, kumbure n'abandi ba star bagiye batandukanye. Amajambo yaravuzwe hirya no hino ati twarabonyemo umustar, umuririmbyi yitwa Musebo, kumbure tutari bwumve. Baca banavuga ko kumbure wowe uba warashizemo akanoti kugira ngo ugaragare mu ba star nk'abajya. Mbajye ajye amajambo kumbure yoba yariyo canke ni base kumbure? Musanzwe iyo umuntu ariko aratera imbere canke iyo umuntu ariko aramenyekana havugwa menshi. Nta kanoti nayo gushobora kuronka kugira nje muri rya hit y'abajya baririmbyi bene wacu, ahubwo habaye icagugwa rya industry yakoze ry'amagazeti bivanye n'ibikorwa nagiye nderekana. Yes, kumbure reka tubashimire cyane, ariko nibaze ko wobwira akajambo kamwe canke tubiri abariko baragukurikirana kuri Eagles TV. Abariko badukurikirana bose ndababwira ati big up sana, nkaba ndabakunda cyane.